Montola School-o toppettun bekkunore patturu turu. Ei video bot icche ami sigibong olode NOR gate hene ham gore. Ta ami NOR gate hene ham gore se jinissan bujibatte olode amattun poille NOR gate-or sottok sarani amattun olode baj buja puribo. To NOR gate-or sottok saraniyan jodi den side-edi ni se jodi oi, ami bamindi ekko simulator tumi degor ago dokke, ei simulator bo dinedi muloto NOR gate-to hene ham gore se jinissan dinei sebong. To prothome simulation guribar age hene ham gore se jinissan age amattun bujana uchit. NOR gate-tore jodi ami rini sede oi, dibi moulik gate-toi asole te tare bana oye ai. N dinedi olode NOT ar OR. Tile NOT ar OR ei dibi moulik gate-toi olode NOR gate-tore bana oye ai. Asole dibi moulik gate-ti ikko olode NOT gate, ar ikko olode OR gate. Soman hi obo? Ei dibi moulik gate-toi jug gurile ami pebong olode NOR gate. Tar mane ei jinissan ami buji parir. Iyot asole tumi jodi sode oi, ei je OR gate-tore jodi ami baj buji oi di oi, ami to NOR gate-toi baj bujibo. Hitte? Karon OR gate-tore NOT gurile ami pette olode NOR gate. Tar mane OR gate-to je achoronan guribo, tare ami NOT guri dile, orthat thik tar biporit achoron guribo olode NOR gate. Tar mane NOR gate-tore asole alada guri monot ragibar dorkar nei. Ami jodi OR gate-to hene ham gore baj buji di oi, ami NOR gate-to ham guri, hene ham gore olode ami baj buji pang. Karon OR gate-tore NOT guri dibong. Orthat OR gate-tor je somosto jaganit output-tun pedong, thik biporit output-tun pebonge olode NOR gate-or khetre ai. Ami sei sottok saraniyan sei dibi input-or khetre asole hene NOR gate-to ham gore. Dibi input-or khetre combination sajile ami pebonge olode 0 0, 1 1, 0 1, 0 1. Tumi jodi sode oi, ei jaganor khetre OR gate-to hene ham guri do. OR gate-to jodi amar monot thei thai de oi, OR gate-or khetre je hono ekko input jodi 1 odo, sekhetre hintu output olode 1-i ami pegoi ai. Jemon iyot so, input-ot dibittun ekko 1 age. Input dibittun ekko 1 age. Input dibittun olode 1 age. Accha. Tale OR gate-or khetre hi elo? Input-or je hono ekkan jagat jodi 1 odo, sekhetre hi odo? Output-to 1 1 1 odo. Tale iyot jehetu OR-or thik biporit NOT, tale ei karone OR gate-or khetre je output-tani pedong, ei khetre obode seni thik biporit. Tar mane iyot pebong olode ami 0 0 0. Ebong OR gate-or khetre amar dunobo 0 ole output odo oide sekke 0. Ar ei khetre obode output 1. Ei olode mor NOR gate. Orthat OR-or thik biporit ai. Tale ei khetre jodi rini soi di oi, tale amar hi obo? OR-or thik biporit. OR gate-or khetre olode amar ei 3 nombor khetre olode 1 1 1, iyot obode 0 0 0. Tale sekhetre ami siyan fill up guri. Tale iyot obode 0 0 0. Ar OR gate-or khetre hi elo? Bekkun 0 ole output obode 0. Tar mane iyot output obode 1. Jehetu OR-or thik biporit NOT OR. Tale iyot output obode hodok? Iyot output obode 1. Accha. Ar ugurendi jiyan age, output-or jinissan ami likke, ibe olode A plus B, ibe olode OR. To jehetu NOT OR age jinissan, tale ugurendi ekkan olode ekkan complement obo, NOT OR. Aja gorong sottok saraniyan tumi bujjo. Ta ami tolendi jodi rini sebe di oi, sottok saranir logic chitrobo, logic chitrobo de age A indi ebong aro input indi B, ebong ei output-tan hi obo iyot ham gurinei A plus B, ugurendi ekkan complement orthat iye. Accha. Ebar ami bam side indi ene olode ei NOR gate-to hene ham gore se jinissan olode simulator bo bebohar gurinei simulation gurinei ami rini sei. Thik ager dokke olode ami ebar elements ani loi, amar lagibo olode NOR gate ikko, tale dibi input-otte olode dibi switch lulung, ebong ikko output sebatte olode ikko light lulung. Ebar ami tarare ekkana bel guri, tale light, dibi switch ebong ikko NOR gate. Ta ami tarar switch-unor label guri nam di, karon ei khetre olode iyot A ebong B dibi input loye ami. Tale ami tarare label guri, ibe olode mor A ebong ibe olode mor ditiyo switch-or olode mor B. So di side-indi olode ami input-un padebo. Te ebar ami connect guri, tale poille switch-o loi NOR gate-or prothom input-o connect gurlung, ditiyo switch-o loi ditiyo input-o connect gurlung. Ebong NOR-or je output-to age tale mui bulb-o connect gurlung. Te ebar tumi so, hi oye? Mui connect guribar sathe sathe asole light-to julli ai. Te tar karonan hi? Tar karonan jodi ami rini sei di oi, ami jodi den side indi sottok saraniyan jodi rini sei di oi, tumi sebade olode ei jaganot je prothom je condition-an elo, orthat hi A switch-o off age, B switch-o off age, hintu output pette mane on, tar mane light-to on obo ai. Ei karone battibo julli oye. To tumi jo bam side-odi jodi sode oi, A switch-o off age, B switch-o off age, ta duno hittendi zero jar, duno hittendi zero jar, ei karone output olode one, tar mane switch olode, orthat battibo olode julli. Tale prothom condition-an true, orthat prothom je obosthan age, siyan sotto, sottok sarani dokke gurinei ham gore. Ebar ditiyo jodi rini sei oi, orthat ei bad baki tinuanor khetre sebonge olode output-un asole zero, mane light-to no julibo. Tale dui number-an jodi rini sei oi, A switch off age, B switch on age, light-to hintu no julibo. Tale ebar ami guri, A switch tumi so, ratot jegoi, A switch hintu off age, B switch off age. Ami hi guribong, ebar B switch-ore on guribong. Hintu sebong olode battibo no julibo, light-to no julibo. Tale B switch-ore on gocchong, so light-to sathe sathe olode bondo oi jeyegoi. Tecnologia! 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 Off oi jeyegoi. Accha. Tar mane ei ditiyo condition-an olode ham gore. Okay. Ebar tin number jinissan se, tin number obosthan se. A switch hi obo? A switch olode on obo, B switch olode off. Output pebong olode ami zero, te light-to no julibo. Te se, tale A switch olode ami on guri, B switch-ore off guri, so light-to off age. Karon output zero indi, no julibo. Tar mane dui number, tin number jiyan age, tin number obosthan olode sottok sarani onusare je jekkene ham guri parode sekkene ham gore. Ebar last iyan jodi ami rini sei oi, duno input one. Orthat dunobo switch olode ami, dunobo switch ami olode on guri dibong, ebong battibo sebong olode no julibo, zero. Tale se ami dunobo switch A bo do haje on age, B bore on guri di, so light-to hintu off-e age, no jole. Tar mane ei condition-ano ham gore. To NOR gate-tan asole hi? NOR gate-tan jodi ejede, NOR gate hi ba NOR gate kake bole? Te ami hoi pari de olode je সবগুলো ইনপুট জিরো হলে যে গেটে আউটপুট ওয়ান হয় এবং বাদবাকি সব ক্ষেত্রে আউটপুট শূন্য হয়, সে গেটকে নর গেট বলে আর কি। So, hub simple. Ta aja gorong NOR gate-or ar tomar somossa obar hoda noi. Dega obo poror hono video, bekkun gom thakko.